Bacche tare, bacche aro manuj ni, Udu Changma. Changma aro Udu, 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 Udu aro te. Mondire jotte mondire jotte ta gari, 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 Udu, Udu raja. Udu Changma Udu aro te. Te ecche Dibrugarh jebar age, te ta gari, mondire, mondire gari age. Senotte tara Udu, Udu raja te gari, gari aro bacche. Mizoram ghattan ecche. Bhante oi thago, tumi prostut oi thago, jiyot thago, ajar loge loge tumi aro sari adi, chesta thago, sari adi chesta thago, jahate Moncho pandalo bidire tumi othoba samnedi je ekkan VIP guri ghor guri degedi, sei ghoranot tumi obosthan guri pariba. Ar no jaga, kisukkhonor moddhe bhante dagi kisukkhon rest neba pariba. magir ami. Sugo nirbanot jedong bekkune ami. Mohasadok mohatero tui ole o bhante, oye aro tor nang Sorotiyo Nondopal. Peye ami tore pittimi, suge tedong jonoman, bondona gurir ami. Suge tedong jonoman, bondona gurir ami. Suge tedong jonoman, bondona gurir ami. Jati sringkhola gora, din sedo ibo je dibe ba hakkon tara guri agonne, haron u line-o side nole tara ei uguredi par oi no paribak. Te senotte tarare apatoto guri raga digi, u line-o side onar loge loge tara indi ejebakkoi, atte guri. O line-o last-edi jokke ami hobong suru gorong, te tor muhutte tara suru guri dibakke. Bile ejo hole din line din side-o hullo ei dibakke di. Ar jara jara bor bhantere dinobo, tumi prostut oi thago bor bhante ibar loi, ar bagi bhikkhu songhore jara dinobo, tumi prostut thago, tumi hijukkono moddhe tiriba, se line-o sindi ibar loi. Indi be ebo do, undi ek pakke. Se line-o ibar loi. Aro balokkani ebo, eneki guri ebo, bor bhante. Ek guri agun de aro. Tin line-o aste guri sari do abar tumi. Honna dari age gaccho tole tin line-o tumi sari do. Tin line-o sari do abar tumi. O tara tin line-o tara ei guri paro ba. Ini do abar. Aste guri to. Chittobo. Sei punyo chittobo tomattun jagroto goro. Mui ekko birat punyo ham gorongor. Ekjon noi, dijon noi. 250 bhikkhu songhore mui ecche dan gorongor. Mahan bhikkhu songhore dan gorongor. Ei je bhikkhu songhoi poribo guri, suge santiye din jabon guribak. Din sadhana guri paribak. Din sadhana guri gyan lab guri paribak. Ibettun chitto utpotti gorong.